Barak bari maangom makkala, bari maangom makkala, yibaguy marahinna gubak dheeray, sublahinna hira wociday, yangulayt le kalbaqay, orrosinna le qemaloy. Cidna qaxqa le dukkubay, reyta qangule waloytay, sulbilow gilehinna sulbilow. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaykum. Cunduk kaddukuy, labuk sayukuy. Goytina gaali sin ta ferxi, wuhuk lakala kahtaarigeninnaha. Sin elli wanisa keneham ta dirala sin waniseyyo asaaku ti kibileytak si duxxaytoh idda. Addattinot sini quleyyo, tasaaku addattino sini baha si duxxaytoh idday. Tuucdi addattino, tu elle muggaaqisen ammuntitteetassinih yabeto wayta abba haynemi elle muggaaqisinihna ammuntitteetassinih yabeyyo. Tu ammuntitteeta kaka konoy takke. Ini kiki buruluk edmisineh lacibi lammayay, langis duxuy, qalayti firiy, luud. Konoy kak yakke tokkek edmisenno toha, in ammunto abakemeti qan. Konaamay, tu bacdi maxa addat kak tanimit kak yabaneh dumay, buruluk inik haytoh lemi, inik haak lem, buruluk inik haak lemi, tabaya, dum adde yabanihna yabay daari kak lageki addat qula fara, fere hak maxa qiggirak raaciyyomaya, tahim raacisaanak gidihi sini cagaacagsah kaaduy, buruluk inik haak lemi, buruluk inik haak lemi, buruluk innahna wacdi buruluk guba raactaamay, ramiday, ramid addala lammay yakki. Ramid addala lammay kak yakke yaanama. Yakken. Lammay kak yakken. Qaddaake qallaytuh yanini. Tu wacdi yanini yaanama. Qaddaake qallaytuh yanini. Osom bisuku namman nalloonu. Kaadu bisu lamman nalloonu. Tu ramid innahna wacdi, ramidi lammay yakki midiga. Bagul taniike gubat tanimih yanih yaanama. Osonu bisuk lamma bisu loonu. Qaddi kaka qadohu. Qalli kaka qad burraaxinihi. Ta lamma bisu loonu. Ta way takkel ta raacisana faddintama. Ramidi addal lammay yakke. Lamma bisu le. Tahin kak raacis wo addat taninke wo himi sarra qiggirak kak raaciyyo. Tokkek lakala lacibi innamaate, lacibik inik haytoh lemi, langittey, langittey, langitte, ey, langi addala, langi sidux, sidiixa geroh, akak geram le yaanama, waya sidiixa geroh akak gera le, wo sidiixa geroh, geroy gerok innuku, bas langi addal sidiixan le, sidiixa geroh le yaanama. Sidiixa geroh, sidiixa addah tanih yaanama. Yaanama. Langi bagulle qallaytuy, bagul wo langi kaadu bagulle qallayti, qallayti addala lamma gurrah akak le. Wo bagulle qallayti, isi qallayti lamma gurrah kak le. Qallaytuy bagul yani lamma gurrah kak le. Kaadu bisi sidux kak yakki. Tu qallaytuy kaadu langik bagul yani addal lamma gurrah le, lamma geroh le, hinna lamma gurrah le. Kaadu bisi kaka sidux yakki. Tuh teeti, tuh lacibik inik haytoh lemi. Lamma haka langi tamna. Burulu langi lehi maxay burulu ammuntah raacah, langi yaabisenah raacah, langik lammay qan edda, taway langit qulle, wo langik inik haytoh eddak sugtih, lammay qan edda. Langi yawceemih isek baaham le. Wo langi yawceeh ya wacdi isih baaham le hiya. Inkiimi, taway langi yawceeh wacdi baaham le edxe, wo langi yawceeh ya wacdi baaham le. Inkiimi sidiixannal. Inkiimi sidiixannal tukaktani. Iye, tukaktani. Hinnay sidiixannal tuleh iyyanam. Hinna sidiixannal tukaktan, hinna sidiixannal tuleh. Kaadu usuku inki bisu kakloonu. Too sidiixan kaadu inki bisu kakleh. Bisitteki inki bisu leh lammah bisu mali. Sidiixa maqsumnimaya inki bisu leh iyyanama. Tokkeeki tabay langi kuraah luudu tamaati. Langi sidoxaytoh idda luuduy. Langik sidoxaytoh idda luuduy. Tabay langik abceh fadha, luudu tamaateh fadha. Luudu yoobakek wadir. Luudu yaallim faddintaamay. Yaallim faddintaamay lee. Yaallim faddintaamay lee. Kunooy kaktakkee. Taa langi abcek wadih yaallim faddintaamay lee kunooy kakyakkee iyyanama. Udduru baaha xaddak lammam taniih. Wo uddur waqti iyyanamay. Wo uddur baahah yanimi lammay kaktakkee. Wo uddur taabukih tanimi lammay kaktakkee. Amanaakee amna. Amanaakee amna nacama, agdaakee kafnaana nacama, cabaarkee raxmatah iyyanama. Too xadha bahtah ta wacdi, wadir wo udduru lammam iddeyay subukee. Xadha isih toobokek wadih baahta sidiixoykee, wo uddur teetit yamaati wacdi, edde dak bisaan migoocah leeh iyyanama tawaya, koona migac leeh iyyanama is bahtama kunooy takkee. Wo kunooyu luk taabukee mey toobokek wadih yakkih leey, kalah kaad wo uddur amanaakee amnal bahtaamaya rikeek edde tangale taniih iyyanama. Too wacdi barsintam loonuuh iyyan. Amnah lamma gurrah tanim leeh. Amnala amnii kaadu lamma gurra tanim leeh iyya. Tawaya sidiixa gurrah taniikee lamma gurrah tanimih yaniinih iyya wo kunooy lehi tani. Too wacdi a kunooy lehi tani lamma gurrah kakta wacdi. Amanah len sidoxuy amni kaadu lamma gurra tanim leeh iyya. Kunooy heemi iyya. Uddur kakaa raacahah. Kunooy heehi wo uddur kak raacahah. Yey kunooy heemi luddat kak raacahah iyya. Kunooy hayto wo kunooy isli kunooyku barsimmi ya wacdi, a uddurul barsimmi ya wacdi, amanaakee amnal barsimmi ya wacdi, edde luk raactan leeh. Tooh kunooyu, taway tooh kunooyu, sarra tiiti alkakena, ah wuhuy, ah wuhuy, kak adxem faydih, away elle yoobaananna yuk raacissaana gidih adxemi, tooh tonnal taniih iyyanama. Luudutu akak raaca leeh iyyanama. Luudutu edde raaca, kunooy hayti. Tawaya cagisaka lammee haanidda tawa eddaanimi, wo luuduk lammee haanidday, nahar sedde tooh teeti luudukuy lammee hayto iddah teeti. Luudu liggidaak liggida aba dalaayala baaham leeh. Too kaadu a luudu liggidaak liggida aba dalaayala baaha leeh. Too wacdi koonaamay baaha kak sidiixa gurral taniih. Koonaamay baaha kak sidiixa gurral taniih. Kaadu tak usu kunooy baahammaya, wo kunooy kaadu sidiixa gurral taniih. Yaniinih iyyanama sidiixa gurral kak yaniinih. Tawaya siita xeelak sitta kataata sidox leeh. Sidoxyu siita xeelaka sitta kataata leeh iyyanama sidox. Tooh kak sidoxu. Fireeheel kak kurahaah. A fireehee sidox sitta katayya wacdi fireeheel kak kurahaah. Kunoohee kaat raacaah. Tawaya 36 kataataama warsamay Fereyel kurab warsaah kunoyek kaat raaqah iyya. Tawaya ta kunoyek maxaa be 36 kataateye Fereyel kureh iyye, wo sitta kataatak sukte kureh iyye, kunoyek kaat edde raaqah iyya. Tawaya kaat edde raaqta, wo qarat edde raaqta iyya anme qiilallu. Tawaya tohu Luuduk lammahaytoh edda iyyanamay. Tawaya kureh Luuduk gaba kallehi, tikible kafnaa nalleemi namaati tawaya. Tawaya elle qabut yakkakay, tikible kafnaa nallem kunoy kak takkeh iyye kaadu. Kafnaa nallem kunoy kak takkeh. Tokkoonaamak tuy issi geloh akak taniimiy, tuy issi geloh kak taniimiy yanin iyye. Tuy issi geloh. Ta kunoyu itta ma kataata. Tuy issi macna kakle, tuy kaddu tuliiqik le gedile, wen kaddu kih, ta duyen kihi, ta tuliiqik len ke sikkaqisiya kak qiggileyyo iyyanama. Ta kunoyoku sidiiqa edda kurrumaanah iyyan. Ta kunoyu hay sidiiqa edda kurrumaanah. To sidiiqa edda maxay inkim kefan orobtam, inkim akke kal inki kefan orobtam taniih, todda boonuh len taniih, hinna kaadu annih agdab len edde taniih, tahim sikkaqisiyat qilooqadi kak siinih baddaqiseyyo, sikkaqisiyal baddaqiseyyo, laakin waya tannal taniih. Tawaya yabba eddennen kaadu tawaya leemit, leemit arquku kak geddi inne koona ammuntota. Wadir kull ammunti faran ke elle abaan, elle leennaa ke, wo abaanan faddintan ke, tohimit inki qiggilak kak quleyyo, awaytamak kefan raaqisa tawaya koona ammunta. Awaya kersiina herqimi, ta koona ammunta kak raaqisa iyyanamay, ito bokoyoy, maxaa yok raaqtan teneki, yok raaqtan matan arquk baahem hinna yok raaqtan teneki maxaa. Anna iyyanan kaadu, wo fayutiyay sini daqam baala, anu tahimik tannal baahem maxaa, yalla kal himik tu raaqtahay, mirigih yaninimih bahan gitaanah, ita Qafar misilhay, maxaa yok raaqti matan marqam ya, tama gede sini kaade, lammahayto programal garaynama, assalamu alaykum, tanna luk garayna iyyanama sini kaade, assalamu alaykum. Bari maangom makkala, bari maangom makkala, yibagoy maarayin gubak dheeray, sublahin hira wociday, yangulay tile kalbaqay, orrosin le qemaloy.